Serbisyo anapartak na pudnoken marikna. Tindanan ti First Apayao Provincial Mobile Force Company, karagiti umili ti dua barangay ti Luna. Banag anang paisem kadagiti lokal a residente a nagnuar iti libre a pukis iti Dagupan Gymnasium iti Barangay Dagupan Luna. Aktibidad apan ang suportada matlang iti serbisyo caravan and ugnayan sa barangay nga dan tema bringing government closer and making your voice louder. Baban iti Retold Community Support Program iti koordinasyon dagiti naduma-duma a provincial line agencies iti Apayao. Simuportada matlang iti serbisyo caravan iti Barangay Marag Luna, baban iti panisangkat matlang iti libre a pukis para kadagiti residente. Baban iti aktibidad napatibker pa iti panakakadwa ti PNP kan iti komunidad kan kastamat iti binadang da kadagiti partner agencies iti gobyerno iti pangisideg iti nimpuswan a serbisyo kadagiti umili. Pudno unay nga wan ka paris ti ragsak amarik na iti parang ipaay iti serbisyo komodidad.